osso papagalino entriamo alla festa di halloween è tutto a posto ragazzi sono io la scimmia ti presento io oh ciao scimmia come stai possiamo ballare chila in this chila chila night and now it's gonna say you wanna quizy ballin now chila chila now you find for a line of silence chila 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 in this chila chila night and now it's gonna say you wanna quizy ballin now chila chila night you find for a line of silence chila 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 bravo scimmia thriller che si è bra sei pianista ha fatto michael jeskerson grazie ciao bambine a domani osso cos'è successo non so cantare perché non voglio ballare perché dai ce la fai ehi basta ballare non sto scherzando osso basta me le vado via accidenti chi è stato applausi chi è stata